Klask a reomp diskouez traoù disheñvel bep bloaz abalamour d'an dud da c'hellet dont en-dro bep bloaz d'ar mirdi da welet an traoù staget en ur feson disheñvel hag amprestiñ neuze taolennoù ivez deus mirdioù all na vezont ket diskouezet. Hag e-mod-se amañ 'm eus ket ezhomm da lavaret da Daniel petra eo. Kalvar Kilinenn abaoe parrez Landrevarzeg hiziv peogwir da poent-se 'oa ket e Landrevarzeg. Hein? Mat, setu bet livet gant Yann Dargent hag setu hag hiziv abalamour penaos ar skrivagner Philippe Le Guillou, lod ac'hanoc'h 'deus lennet Philippe Le Guillou 'deus bet lennet nann? Skrivagner brudet eo e galleg, embannet e dastumad Gwenn e ti Gallimard, en RF Gallimard, en deus skrivet un hanter-kant levr war an dastumad-se, hag en deus skrivet deomp un destenn e galleg war Yann Dargent et le mystère breton. Yann Dargent ha Kevin Breizh ivez, ha neuze hon eus klasket taolennoù ivez da vont gant an tem-se c'hoazh, hag hon eus soñjet e c'helle hemañ mont e-barzh an tem-se. Hag 'barzh katalog Landerne, a oa bet embannet er bloavezh 1989, Maurice Fouché a zo ivez desket war istor an arz, a en doa analizet meur a daolenn gant Yann Dargent hag a lavare Me amañ, sellit, bezañ ez eus ur c'hrouadur e treiñ kein d'e vamm dija, aze ur bugel brasoc'h un tamm pelloc'h c'hoazh d'ar vamm, hag aze un den bras hag e familh o tennañ e dog. Daoust hag n'eo ket ar memes den a vije teir gwech ha daoust ha ne vije ket Yann Dargent hag en deus kollet e vamm ken abred all. Setu. An dra-se da vare diwar an daolenn-mañ met diwar meur a daolenn e wele penaos ba Yann Dargent oa keuz d'e vamm evel-just hag e wele an dra-se e-barzh meur a daolenn gant Yann Dargent.